Ingi Tóttir Þjóttarsson, því með óskaði hérna við skáttuður og borðið. Efst í Íslandsmótinu í heilinn á höndinn að ráðum þegar Davíð Kjartansson og Jóndusti Harðarsson með fjóraðinninga og Jóhundi Gunnarsson og Ingi Tóttir Þorstinsson líka með fjóraðinninga. Það hefur verið samþykkt að tefla úrslitaskák upp á Íslandsmeistari titilinn. Við erum að draga um lit í þeirri skák. Thank you.
Davíð og Jón Tristinn kvítt í úrstættaskápinu og Viktor Engill Tandri með svart. Sigurvegarinn Íslandsmeistari í heilinni handbolta.